Queen May come out, come post man with her full chest, come tell us say this man na my man o. This man na him be the man now in my life. Wetin go come happen? Internet, social media, Facebook, Twitter, ebe niile ya mụrụ ọkụ. Guys, this Queen May video that you guys are seeing, wey dey play for una screen so, did not really go down well with so many people. What is this man? Seriously? Some people talk say na copy copy. Ah, Queen May now is now copying Yul Edochie. Eh? She go post man without her husband consent. She get mind, she get the effrontery, go post her man without taking permission from her husband, wey be Yul Edochie. Are you kidding me? Like, seriously. So this woman now, Queen May Yul Edochie, did not post this man like as her boyfriend, you get, or as sugar boy or something, like as a friend. She did not post and talk say na her boyfriend, na her tom tom, na her this, na her sweetie, na her ijele, na her ishimili. You get? She made this post and say that this man here na her boss, MD. Like, this man employed her and he's paying her for working for him. You get? I don't know why so many people are getting the video wrong. For some bloggers wey be say una go see video, una no go wan post the video in full, like, make people understand what the video is actually all about. Una go just cut, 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 cut. So many bloggers, they go just carry this Queen May video, they go just cut am. They go cut the part. They will cut the part that she's advertising the product with the man. They will cut it. They will cut it up and just they will leave the part that the Queen May, they are just like smiling together. Some people talk say, ah, Queen May is in love. Oh, see how she's smiling, she's touching her neck, she's doing that. So many people just dey talk as e be for them. Some people talk say, ah, shebi Queen May, you reject say you no want polygamy. You reject say you don't want to be numbered. You talk say you do this. You be the almighty Queen May. You don't want polygamy, you don't want second wife. Now you don go dey shine teeth with another woman husband, like your fellow woman husband. Now you dey there dey shine teeth with. Who tell una say this man don marry? How una take know say this man na married man? People wey be say they dey open mouth dey talk anyhow. Who tell una say this man now na married man? And the Queen May no post this man say tell una say na boyfriend o. She made it clear say na MD, na her boss. I don't know why una come dey talk as if some people na bad belle for this life. Some of una na bad belle na im dey worry una. So una no dey happy say this woman dey happy. Me, I am happy. In short, Queen May, Queen May, Queen May, like, chokos. I need more of this kind of videos. If you need more of this kind of videos, comment, put am down for comment section. You see me? I need more of this kind of videos. Like, as I see the video, the thing make me happy, made me so, so happy. Seeing Queen May happy, smiling, like, blushing, it made me happy. So much happiness. Like, common body. When the grace of the Lord is upon your life, nothing wey person go fit do to bring you down. Nothing. No matter anything wey you try, no matter how you take try, no matter how you take do am, you cannot, you no fit, you no reach. You get am? You no reach. So take a chill pill. Unu take a chill pill. Now calm unu down. Make una dey calm down for her matter. So many of una wey una dey bash am, dey find fault, na married women. All the single people wey be say una dey bash this woman too, unu jiri nwayo, because of say tomorrow e get belle. We no know wetin tomorrow go born. If to say wetin happen to her, if e happen to you, you go take am, you go happy? The thing wey she don pass through, wey she don go through, for wey we know, the thing wey be say she don go through that we know about it. If to say you go fit go through that thing and you will be okay, you will be comfortable without complaining, without complaining. Dey carry her matter for head, dey talk as e be. But if you say you no go fit take wetin she don take, enter house. Enter house. Make I no hear you talk anything again against her. You get? You hear am? This life is an ego. What you give to life, it must surely come to you. Make we dey take am slow slow, jeje. This life wey we dey, we are not here forever. Allow this woman to enjoy her life o. Allow her to enjoy her life. Okay? If you know say you want more of this kind of video from Queen May, abeg share this video. Me, I want am woto woto, because I hear say so many people, they no sleep last night. They no sleep, like, sleep no enter their eye last night. Na im, it was in the evening na im she drop the video, you know, the video start to dey circulate. So many people no sleep for last night, last night. So this men wey una dey see, they cannot take what they dish out o. Wetin they dey do woman, if woman do them, e dey pain them pass. E dey pain them pass. As they dey talk say man na the, wow, forget am. They know their heart, e be like egg. See, all the time you dey post woman every time. Small posting wey be say you no even come out come tell us say na boyfriend o, or na sugar, na tom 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 boy. She made it clear say na man wey be say he employed her. She's working for the man, and they advertise their product together. Na im dey cause wahala like this. What if Queen May come out, come post man with her full chest, come tell us say this man na my man o, this man na him be the man now in my life? Wetin go come happen? Internet, social media, Facebook, Twitter, ebe niile ya mụrụ ọkụ. Ndị bad belle, make una enter house, let her enjoy her life, let her do her business, no be even enjoy life. Let her do her business in peace o. Let her do her business. Ihe ọ mara anya. Go and see what Yul Edochie brother, Link Edochie, commented. He saw the video, he dropped a comment. See the comment. See the comment. E come be you. You. Na him you go come dey talk anyhow for Queen May matter. Leave Queen May o. She no find you. No find her. I don talk as e be for me. Unu ado. Thank you so much. Please share this video. Share am.